Nikto na nič nesahal. Ja protokol poznám. Klinec zatlčený v hlave chlapa. Špendlíky pod nechty. Rozdrvené prsty. Samovražda. Nix. Žiadny úmrtný list. Žiadny dôkaz o vražde. Detektív Kraus. Detektív Burger. Oddelený vražd. Ja skonkým Dúbravka, Hanzel môže Karlovú väze. Rišo, staré testo. Koľko si slúžil tým predtým? Nikomu som neslúžil, len som si robil svoju robotu. Čo viete o Klocknerovi? Niemand. Narýchlo pochovaný v 85. Aj tak dosť zaujímavý na to, aby vám stál za mučenie. Čo také mohol urobiť? Marníci budú chceť vidieť, s kým stále robíte kšefty. Poznám, měl dostat druhý kapitán. Přes dívka jak z pohádky, ale ten člověk je skutečný. Kde ho nájdem? A bez co? Pojďme být trochu racionální, pán poručík. Možno máme spoločné záležitosti. Někdy si myslím, že ani neexistuje. Nechal jste se zatáhnout do hry, která se vás vůbec netýkala. Platím daně. Volil jsem tě nový. A žádnou mrtvolu jsem nevykopal.